Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei domh korv-lienh, dongh mbuo zorqv baamh zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liouh ziangh yiem mbuo ziepc nzaangc jaax, daaih liuz buo hnoi aengx nangh daaih, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Yie gengh beiv fuqv haic Ziouv ceix nyei en. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv kungx meih puix duqv ceng. Lungh ndiev maanc mienh oix ceng Njoux Ziouv. Meih zoux zeiv lungh zeiv ndau nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem yie ziangh jienv gau yie nzuonx saeng, fai zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yie zungv kungx oix fu-sux Yesu hnangv, weic biux mengh Ziouv nyei en zingh. Yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc nzuonx saeng, yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv haih beu jienv yie taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv, yie oix buoqc zaangc meih. Lungh ndiev maanc mienh zungv oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuov yie wuov dauh Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Da'yietv Bide da'5 zaang da'6 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Hnangv naaic, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Oix zuqc zorqv yietc zungv you nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Tin-Hungh paaiv fin-mienh Gaa^li^li^en mingh taux Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, douc fienx mbuo dauh mienh. Ninh nyei mbuox heuc Maa^li^yaa, dongh Yosepv duqv gorngv ziangh wuov dauh sieqv. zuqc hnangv meih gorngv nor aqv. Gorngv liuz waac-fim-mienh mingh mi'aqv, Maa^li^yaa gengh maaih orn-lorqc, lungh ndiev mienh gengh duqv zipv Ziouv en. Se^faa^yaa da'3 zaang 17 yiemc. Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Ninh zoux mborqv jaax henv nyei baeng bun meih hingh jiex. Ninh zungv weic meih oix a'hneiv orn-lorqc. Ninh hnamv meih ziouc oix ceix meih jiez daaih. Ninh oix weic meih orn-lorqc nyei baaux nzung mbui. Lungh ndiev maanc mienh duqv haiz kuv fienx, Ziouv nyei en bun taux dauh dauh. Yesu Giduc dongh benx baamh mienh cuotv seix bun mienh duqv njoux. Tin-Hungh maaih ninh nyei Dorn, Yesu, daaih zuov mbuo zuiz-mienh nzuonx, weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv ziouc haih duqv maaih baengh orn. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Ziouv nyei waac zien-zien hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maiv sienx Yesu, Tin-Hungh zungv oix dingc ninh nyei zuiz weic ninh maiv zipv Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Giduc siex jienv ninh ganh nyei maengc weic bun mbuo haih duqv njoux. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Sienx liuz Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc ei jienv Ging-Sou, maiv dungx zoux bun mienh daanh kuv fienx weic Yesu daaih dingc mbuo. Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnamv haic bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Kuv fienx, kuv fienx, lungh ndiev mienh haih duqv njoux, weic Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Singx Nzung 62 zaang da'7 yiemc. Tin-Hungh se yie nyei njoux en caux yie nyei njang-laangc. Tin-Hungh yaac zoux yie henv haic nyei la'bieiv, zoux ndau-kaux nyei dorngx. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hlo haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei domh mengh, maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz-mingh. Haaix dauh corc ginv baamh jienv zuiz yiem hmuangx nyei jauv, mbuo dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, mbuo dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Gorx yiem nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Doz nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu guangc liuz mbuo nyei zuiz, fungc haih baamh jienv zuiz-mingh dorngc Ziouv. Duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Singx Nzung 27 zaang da'3 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Maiv gunv maaih jun-baeng daaih weih gormx yie, yie nyei hnyouv maiv gamh nziex. Maiv gunv zuqc mborqv domh jaax, yie corc kaux Tin-Hungh. Yie tengx Ziouv tov nduqc nyungc hnangv. Wuov nyungc yie oix lorz, se yie yietc liuz yietc seix oix yiem Ziouv nyei biauv, yiem wuov mangc jienv Ziouv ndongc naaic longx, yaac yiem ninh nyei biauv jouh ninh. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv biux mengh yiem Yesu, dongh yie corc yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Yesu zungv zuqc daic weic njoux yie. Zien kuv fienx hnangv naaiv, Ziouv Yesu dongh benx dauh baamh mienh, ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh nangh daaih. Ziouv, meih nyei en gengh hlo haic. Ziouv hnyouv ndau bun taux lungh ndiev mienh, baamh mienh zuqc zuiz nyei dingc ndoqv jienv. Mv baac Ziouv Yesu daaih bungx nqox. Zien kuv fienx hnangv naaiv, Ziouv Yesu da'faam hnoi ninh nangh daaih. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh cingx bun ninh nyei ndoqc Dauh dorn, haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc haih duqv siang ziangh maengc. Yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, siec nyungc I^saa^yaa gorngv taux Yesu nyei fiem-fingx fai juoqc setv. Yietc yiemc Ging-Sou I^saa^yaa gorngv taux orqc siec nyungc taux Yesu nyei juoqc setv. Ninh gorngv orqc 700 hnyangx ndaangc cuotv daaih. Ih hnoi benx da'hmz ginc henv haic nyei Tin-Hungh. Orqc, yiem I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, hnangv nor mbuo juangc jienv doqc nyiemc Ging-Sou orqc. I^saa^yaa gorngv yiem wuov I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Mv deix siec nyungc juoqc setv fiem-fingx naaic, I^saa^yaa gorngv taux Yesu. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc taux henv haic nyei Tin-Hungh, Yesu naaic hnangv nor. Ndaangc mbuo mangc naaic, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh meih hnamv haic lungh ndiev mienh. Meih ceix meih nyei ndoqc Dorn bun yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux meih nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh, Zaangc Diex, hnangv I^saa^yaa gorngv nor, meih nyei Dorn se nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, henv haic nyei Tin-Hungh. Meih zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav yiem wuov dauh Tin-Hungh. Ziouv aah, weic yie mbuo maaih henv jiex nyei Ziouv. Mv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc ih hnoi, fai yie mbuo nyei maengc njang hnoi haih buangh zuqc haaix nyungc, nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv nyei eix, ei jienv meih dingc ziangx cuotv daaih, doix nzengc nyungc-nyungc. Zaangc Diex, maiv maaih haaix nyungc cuotv daaih Zaangc Diex meih mv hiuv. Weic naaic Ziouv aah, tov meih bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux meih, bieqc hnyouv taux meih nyei za'eix yiem meih nyei waac Ging-Sou. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac, yaac dorh muangx haiz Ziouv nyei waac nyei mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mbenc jienv ninh mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv nyei waac, hnangv ninh mbuo nyei hnyouv maaih longx nyei ndau, zipv longx nyei nyim njiec daaih liuz haih ziangh gitv yiem ninh mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh dorh yie ih hnoi, mv daan gorngv dorh yie douc Ziouv nyei waac hnangv, mv baac dorh haiz mienh nyei waac, Ziouv nyei waac nyei mienh ih hnoi. Yie hiuv duqv gorngv maaih camv nyei ninh mbuo m'normh haiz nyei, mv baac gauh jienv ziex Zaangc Diex, yie tov meih dorh dongh ninh mbuo m'normh haiz nyei njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo gengh haih dorh Ziouv nyei waac daaih gengh yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, haih ziangh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yaac haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo maengc, dongh nzunc nzunc ninh mbuo buangh zuqc sic yiem ninh mbuo maengc nyei jauv. Zaangc Diex, ninh mbuo haih jangx taux Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac nyei eix leiz mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo maengc. Nzunc nzunc dongh ninh mbuo oix zuqc ginv nyei, ninh mbuo haih jangx taux Ziouv nyei waac, njaaux taux gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor ginv, oix zuqc hnangv nor zoux, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc taux Yesu Giduc nyei mbuox. Mv daan hnangv, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc naaiv orqc, mbuo buatc taux I^saa^yaa gorngv nyei orqc, siec nyungc juoqc setv fai fiem-fingx. Mbuo juangc jienv hoqc taux orqc, hnangv yie gorngv nor, siec norm, mbuo longc siec norm buoqc zaangc juangc jienv hoqc taux, mbuo duqv hoqc taux jiex daaih orqc, weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Yesu doz benx da'baamh mienh weic mbuo. Maaih dauh dorn ceix bun mbuo, Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, bun ninh nyei Dorn mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv mbuo. Mv daan hnangv, ih jaax orqc, mbuo sienx nyei mienh ninh gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei hnyouv. Nqa'haav hingv orqc, gunv maanc gouv maanc doic, gunv lungh ndiev. Mv daan hnangv, ninh duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic nyei. Mbuo haih caux mienh caangh laangh nyei orqc, kungx nduqc dauh Yesu Giduc. Mv daan gorngv haih caux ninh caangh laangh, mbuo haih caux ninh caangh laangh, nduqc dauh Tin-Hungh haih tengx mbuo. Ih hnoi orqc, da'hmz ginc henv haic nyei Tin-Hungh. Mv joux waac naaiv henv haic nyei Tin-Hungh naaic, Yesu se henv haic nyei domh baeng-bieiv orqc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, kungx Yesu maaih qaqv maaih hatc maaz, bun mbuo haih hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz nyei qaqv, hingh jiex mienv yiem naaiv seix zaangc. Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun cing mbuo buatc lorqc henv haic nyei Tin-Hungh. Kungx Yesu, Tin-Hungh Singx Dorn, doz benx dauh baamh mienh haih zoux dongh ninh zoux nyei. Kungx Tin-Hungh haih zoux dongh ninh zoux nyei orqc. Mv daan hnangv, mbuo buatc lorqc ninh daic liuz nangh daaih. Mbuo buatc taux henv haic nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo mangc taux i nyungc. Da'yietv jiex nyungc orqc, Yesu henv haic nyei Tin-Hungh. Yesu hnangv nor henv haic Tin-Hungh orqc. Hipv^lu waac naaic, Tin-Hungh wuov joux waac naaic, El, mbuo buatc taux orqc. Janx nyei waac hnangv nor, maaih eix leiz gorngv orqc, Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc taux mv daan gorngv henv haic orqc, ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh henv haic wuov joux waac. Ninh orqc, ninh henv haic biux mengh gorngv ninh maaih nyungc-nyungc qaqv nyei Ziouv. Biux mengh gorngv Yesu Tin-Hungh naaic ninh Singx Dorn. Janx nyei waac gorngv henv haic Tin-Hungh naaic omnipotent. Ninh henv jiex nyungc-nyungc. Ninh henv haic wuov dauh Ziouv. I^saa^yaa douc waac mienh orqc, hnangv yie gorngv lorqc, 700 hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh douc waac ninh gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix orqc. Mv dauh gu'nguaaz naaiv ninh henv haic nyei Tin-Hungh. Ninh henv haic nyei Tin-Hungh. Henv haic wuov joux waac hnangv yie gorngv lorqc, Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh gorngv mighty. Bun mbuo buatc taux naaic mv joux waac naaiv nor, se gorngv mbuo ih seix nor mbuo mv nangc buatc. Mv baac zinh ndaangc wuov gitv, zinh ndaangc wuov doic naaic ninh mbuo buatc nyei. Weic zuqc zinh ndaangc wuov doic lungh ndiev naaic ninh mbuo maaih hungh gunv jienv ninh mbuo. Maaih eix leiz gorngv haaix norm deic-bung maaih hungh henv, haaix norm deic-bung mborqv hingh lungh ndiev, norm deic-bung gunv lungh ndiev. Henv joux waac nor, henv haic nyei hungh naaic, fangx gorngv zoux hungh nyei fangx. Henv haic se hnangv zinh ndaangc zoux baeng-bieiv zoux hungh, hnangv Ndaawitv Hungh, henv haic nyei hungh. Henv haic nyei hungh naaic dorh jienv ninh mbuo nyei baeng mingh mborqv hingh ninh mbuo win-wangv. Henv haic nyei hungh naaic hnangv nor. Yesu se henv haic nyei Tin-Hungh, biux mengh gorngv ninh gunv, ninh dorh ninh nyei baeqc fingx. Ninh dorh ninh nyei baeqc fingx orqc, dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh bun mbuo duqv hingh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, bun mbuo duqv hingh jiex zuiz, duqv hingh jiex mienv. Sienx Yesu mienh orqc, Yesu se henv haic nyei Tin-Hungh, biux mengh gorngv ninh gunv, ninh dorh ninh nyei baeqc fingx, dorh sienx Yesu nyei mienh bun mbuo duqv hingh jiex. Hnangv ninh dorh I^saa^laa^en Mienh yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 17 yiemc hnangv gorngv, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, se maanc zienh nyei Zienh, maanc ziouv nyei Ziouv, hlo jiex nyei Tin-Hungh, henv haic, mbuoqc horngh haic. Ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien, yaac maiv zipv nyaanh hmuangx. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh orqc, ninh gorngv, Tin-Hungh naaic, mbuo nyei Tin-Hungh naaic, henv haic nyei Tin-Hungh. Se gauh henv jiex orqc. Mbuo buatc taux meih mbuo nyei Tin-Hungh, henv haic nyei Tin-Hungh, gauh henv jiex nyungc-nyungc. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, Yesu nyei domh qaqv, henv haic nyei qaqv, buatc cing yiem ninh zoux nyei yietc zungv mbuoqc horngh nyei sic. Mv daan hnangv, yaac biux mengh ninh se Tin-Hungh Singx Dorn, weic zuqc Tin-Hungh haih zoux dongh ninh zoux nyei. Ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv Bide zoux zorng-zengx gorngv lorqc, mbuo buatc Bide ninh zunh kuv fienx orqc. Ninh gorngv orqc, yiem Gong-Zoh Sou da'2 zaang 22 yiemc ninh gorngv, I^saa^laa^en gorx-youz aac, muangx yie gorngv nyei waac oc. Mbuo buatc mbuo zorqv Yesu ding daic liuz, Yesu daic liuz nangh daaih, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv ninh mbuo orqc. Liuz wuov deix I^saa^laa^en Mienh mv bieqc hnyouv zoux haaix nyungc. Liuz Bide porv mengh mbuox ninh mbuo zoux haaix nyungc, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, Tin-Hungh bun yiem meih mbuo naaiv zoux cuotv mbuoqc horngh, hnamv maiv mengh baeqc nyei sic, yaac zoux jangx-hoc bun meih mbuo hiuv dingc ninh yiem Tin-Hungh daaih. Ninh gorngv orqc, Bide ninh zoux zorng-zengx mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh orqc, zoux mbuoqc horngh nyei sic, dongh mbuo hnamv maiv mengh baeqc nyei sic, zoux nyei jangx-hoc bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv Yesu se yiem Tin-Hungh daaih. Yesu se Tin-Hungh. Mbuo buatc orqc, Ni^ko^nde^matv ninh gorngv mengh baeqc nyei orqc, Cuotv liuz yiem tin-dorngh daaih, mv maaih haaix dauh haih zoux dongh meih zoux nyei. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei. Weic naaiv oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei ziangh hoc, ninh gorngv nyei, ninh ziangh nyei, ninh zoux nyei biux mengh ninh se henv haic nyei Tin-Hungh. Henv haic nyei Tin-Hungh nyiemc ganh zoux faix doz benx dauh baamh mienh, nyiemc ganh zoux faix daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz aengx nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx oc, henv haic nyei Tin-Hungh nyei qaqv gengh mengh nyei. Hnangv Baulo ninh daux gaux ninh hnangv nor gorngv yiem E^fe^so, Baulo daux gaux weic E^fe^so Zingh ninh hnangv nor gorngv, bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv weic meih mbuo sienx nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv nyei. Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih, yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ninh bun Giduc zungv gauh hlang jiex yietc zungv gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo nyei sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Naaiv E^fe^so Sou da'1 zaang 19 yiemc taux 22 yiemc. Henv nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor orqc. Yesu ninh ganh gorngv orqc, Die bun yie maaih hatc maaz gunv maanc mienh. Yie cingx daaih haih bun dongh Die bun yie wuov deix duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 7 zaang da'2 yiemc. Yesu henv haic nyei Tin-Hungh orqc. Singx Dorn mv daan gorngv ninh zeix nyungc-nyungc, mv daan gorngv ninh zeix nyungc-nyungc hnangv, ninh haih njoux zuiz-mienh, ninh zuoqc zuiz-mienh, ninh haih dingc zuiz-mienh nyei zuiz. Naaiv naaic mbuo buatc taux mengh yaac henv haic nyei Tin-Hungh. Yesu naaic hnangv nor orqc, mbuo buatc taux ninh gorngv, bun mbuo muangx taux Se^faan^yaa jangx mbuo doqc wuov da'3 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Ninh zoux mbuoqc horngh, ninh gorngv ninh zoux mborqv jaax henv haic nyei baeng, bun meih hingh jiex. Ninh zungv weic meih oix a'hneiv orn-lorqc. Ninh hnamv meih ziouc oix ceix meih jiez daaih. Ninh oix meih orn-lorqc nyei baaux nzung mbui. Tin-Hungh orqc, ninh gorngv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, hnangv yie gorngv nor, dongh norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo zuqc kouv naanc, zuqc buangh zuqc ziex nyungc sic. Mv baac Se^faan^yaa fai mbuo mienh waac gorngv Se^faan^yaa, Zephaniah, douc waac mienh ninh gorngv, ih zanc nor hoc mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc. Mv baac nqa'haav orqc, mbuo nyei henv haic nyei Tin-Hungh oix daaih gunv mbuo, oix goux jienv mbuo. Mbuo buatc Yesu orqc, zuqc mienv nyei hungh longc ziex nyungc za'eix hoic ninh, ziex nyungc za'eix seix ninh orqc. Mbuo buatc taux ninh zuqc seix liuz, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, Yesu aengx nzuonx Gaa^li^li Saengv, maaih Singx Lingh nyei qaqv caux ninh yiem. Ninh nyei jauv-louc sing buangv nzengc ziex norm dorngx. Lugaa Sou da'4 zaang 14 yiemc. Yiem Lugaa Sou naaic mbuo buatc mengh nyei orqc. Mv daan hnangv, yiem Matv^tai Sou mbuo yaac buatc mengh nyei. Yesu naaic ninh orqc zuqc ziex nyungc, ziex nzunc mienv seix. Mv baac mbuo buatc orqc, ninh maaih qaqv maaih hatc maaz hingh jiex orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu nyei sic, ninh gorngv ninh zoux douc waac mienh, yiem Tin-Hungh caux zuangx mienh nza'hmien ninh gorngv nyei waac caux zoux nyei sic, mbuo buatc taux maaih domh qaqv maaih hatc maaz. Naaiv bun cing gorngv Yesu orqc henv haic. Da'nyeic nyungc orqc, Yesu biux mengh ninh nyei domh qaqv, ninh henv haic nyei Tin-Hungh. Da'yietv mbuo buatc Yesu henv haic. Da'nyeic mbuo buatc Yesu hnangv nor biux mengh ninh henv haic orqc. Yesu Giduc biux mengh ninh se henv haic nyei Tin-Hungh, yiem doz benx dauh baamh mienh, taux ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz ninh nangh daaih biux mengh ninh nyei domh qaqv. Ninh cuotv seix orqc, ninh cuotv seix yiem Yesu cuotv seix mingh taux ninh nzuonx seix orqc, biux mengh taux ninh nyei domh qaqv. Ninh cuotv seix fai gorngv ninh doz benx dauh baamh mienh, mbuo buatc taux mv daan gorngv fin-mienh baaux nzung ceng hnangv orqc. Zeix daaih nyei mbuo buatc heix orqc, zeix daaih nyei heix njang cuotv daaih ziux jienv fih hnangv nyei. Mv daan hnangv, mbuo buatc mengh baeqc ninh nyei njang-laangc hnangv, heix cuotv daaih njang-laangc. Mbuo buatc dong bung maengx nyei guai nyei mienh yaac daaih lorz ninh. Maaih eix leiz gorngv zeix daaih nyei ga'naaiv, zeix daaih nyei mienh yietc zungv daaih mbuo buatc taux daaih ceng daaih taaih ninh, taux ninh nyei njang-laangc. Yo^han Sou da'1 zaang da'3 yiemc gorngv, Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc, maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc ninh zeix. Maiv daan Yesu zeix oc, Yesu goux jienv ninh zeix daaih nyei oc, weic zuqc ninh henv haic nyei qaqv. Yiem Hipv^lu Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc gorngv, loz-hnoi Tin-Hungh longc ninh, gorngv loz-hnoi Tin-Hungh longc ninh nyei zuangx douc waac mienh, yaac longc camv-nyungc za'eix caux mbuo nyei ong-taaix gorngv camv-nzunc. Mv baac yiem naaiv deix setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn caux mbuo gorngv. Naaiv dauh Dorn Tin-Hungh longc zeix maanc muotc, yaac paaiv ninh nzipc maanc muotc nyei jaa-dingh. Ninh gorngv ninh aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac zuangv nzengc Tin-Hungh, aengx longc ninh maaih lingc nyei waac bouh jienv maanc muotc. Ninh nzaaux liuz baamh mienh nyei zuiz, nqa'haav yiem tin-dorngh zueiz jienv maaih hangh dauh Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Bide ninh gorngv jienv mengh nyei oc, gorngv taux gorngv yiem naaiv Gong-Zoh sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh henv haic. Ninh gorngv Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix jaa-ndaangc dingc ziangx bun Yesu zuqc zorqv jiu bun ninh mbuo, bun orqv mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax daic. Mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih biaux ndutv haih daic nyei kouv naanc, weic zuqc haih daic nyei qaqv gunv maiv duqv jienv ninh. Mbuo buatc taux daic nyei qaqv maiv haih gunv maiv jienv Tin-Hungh, Yesu Giduc, bun cing gorngv Yesu Giduc henv haic nyei Tin-Hungh. Yesu daic liuz nangh daaih se kuv fienx oc. Yesu daic liuz, Yesu mv daan gorngv ninh daic div mbuo oc, ninh daic weic fiqv mbuo zuiz, ninh daic weic maaiz mbuo zuiz, ninh daic weic nzaaux mbuo zuiz. Mv baac Baulo ninh gorngv kuv fienx ninh hnangv naaiv gorngv, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'3 yiemc, ninh gorngv, Yie ganh zipv daaih nyei, yie mbuox liuz mbuo mi'aqv, gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Yesu daic liuz aengx nangh daaih nor, benx kuv fienx. Yesu se dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Ninh zoux Tin-Hungh nyei dorn-hlo yaac gauh hlo jiex, gauh hlo jiex zeix daaih nyei maanc muotc. Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih. Maiv gunv mangc maiv buatc nyei fangx, fai gorngv maiv gunv mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih yaac zeix daaih weic ninh. Yesu yiem ndaangc maanc muotc, yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietc nyeic. Ninh zoux sin nyei m'nqorngv, se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei dauh dauh, weic bun ninh yiem maanc muotc zoux da'yietv. Mbuo buatc camv gorx cing gorx gorngv taux gorngv Yesu henv haic. Mv baac yie oix saauv deix gauh camv deix oc, bun mbuo mangc taux Yesu hnangv nor henv haic orqc. Sorng mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo buatc taux naaiv naaic camv gorx hnangv yie gorngv nor, mv haih mbenc mv hingh aqv. Yie mingh siepv gorx mv haih gorngv nzengc yiemc yiemc Ging-Sou, mv baac yie nzamc bun mbuo muangx. Sorng mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo doqc taux Yesu orqc, zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, mbuoqc horngh nyei jangx-hoc yiem Siang-Ngaengc Waac nor, mbuo buatc cing nyei Yesu henv haic nyei Tin-Hungh. Ninh zoux nyei kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Mbuo muangx longx naaiv orqc, mv deix mbuoqc horngh nyei jangx-hoc Yesu zoux nyei. Yesu zorqv wuom tiuv benx diuv. Yesu zorc longx domh jien nyei dorn. Yesu zorc longx butv 38 hnyangx nyei baengc mienh. Ei Ziouv nyei waac, mbuo buatc taux Yesu mbuox ninh mbuo borngz njiec wuov, borngz mbiauz, borngz mbiauz gengh maaih mbiauz buangv nzengc ninh mbuo nyei mungz. Yesu Giduc orqc, hatc nie hatc maaz, mbuo buatc taux maaih hatc maaz zunc cuotv mienv orqc. Yesu zorc Bide nyei maa-buoc longx orqc. Yesu zorc longx gomh huv baengc nyei mienh. Yesu zorc longx butv baengc mbai nyei mienh. Yesu zorc longx buoz waaic nyei mienh. Yesu zorc longx Lomaa nyei baeng-bieiv nyei bou. Yesu heuc auv-guaav nyei dorn, ndoqc dauh dorn, nyie daaih. Yesu zunc mienv cuotv orqc, mbuo buatc taux m'zing maengh nyei mienh, hngongx nyei mienh, m'normh ndung nyei mienh. Yesu hatc domh nziaaux dingh orqc, mbuo buatc taux Yesu zunc Nqe^laa^saa Deic nyei mienv cuotv. Yesu zorc longx baengh hutv nyei m'sieqv dorn. Yesu heuc Yilatv nyei sieqv 12 hnyangx nangh daaih. Yesu zorc longx i dauh m'zing maengh nyei mienh. Yesu zorc longx hngongx nyei mienh. Yesu uix 5000 dauh mienh. Yesu yangh wuom-minc. Yesu tengx dauh janx-muangz nyei sieqv zunc mienv cuotv. Yesu zorc longx dauh m'normh ndung nyei ga'naaiv hngongx nyei mienh. Yesu uix 4000 laanh mienh. Yesu Yesu zorc longx dauh m'zing maengh nyei mienh. Yesu zunc mienv cuotv yiem dauh dorn nyei sin. Mbuo buatc taux ninh mbuo maaih mienh oc, ninh mbuo nyaanh yiem wuov mbiauz oc, ninh mbuo qiemx zuqc bun siou nzou, ninh mbuo maiv nyaanh. Liuz Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo mingh wuov koiv zorqv mbiauz oc, mv baac nyaanh nyei jienv mbiauz nyei nzuih. Yesu zorc longx yiemh toi m'zing maengh nyei mienh. Yesu zorc longx jaaiv jutv nyei m'sieqv dorn. Yesu zorc longx butv baengc fouh nyei mienh. Yesu heuc Laa^saa^latv nangh daaih. Yesu zorc 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh. Yesu zorc m'zing maengh nyei mienh. Yesu houv ngongh nyorx ndiangx liuz ngongh nyorx ndiangx daic mi'aqv. Yesu zorc longx maan gatc nyei m'normh. Yesu heuc sai-gorx mbuo borngz mbiauz. Naaiv yie nzamc nzengc oc, yietc zungv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Yaac laengz zingh mbuo tengx yie koi gaengh oc, koi gaengh liuz haiz laangh nzengc mi'aqv. Maaih deix mbuo zueiz jienv ndiev mangc gorngv, o, mbuo haiz juangv fai oc, mv baac yiem naaiv yuoqv gorx. Liuz mbuo buatc taux naaiv deix zungv mbuoqc horngh nyei sic oc. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic bun cing gorngv, corc mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo doqc taux Ging-Sou gorngv naaiv henv haic nyei Tin-Hungh. Yesu naaic benx henv haic Tin-Hungh oc. Yesu zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun cing bun mbuo mangc taux gorngv henv haic nyei Tin-Hungh. Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv. Yo^han gorngv yiem Yo^han Sou 20 zaang 30 yiemc mingh taux 31 yiemc gorngv, Yesu dorng jienv sai-gorx mbuo aengx zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc camv nyei, mv baac maiv duqv fiev njiec naaiv buonv sou. Fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu zoux Giduc, yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo muangx longx deix oc. Se gorngv yietc zungv mbuoqc horngh nyei sic Yesu zoux mbuo fiev nzengc cuotv naaiv nor, mbuo maiv dorngx fiev. Mv baac dongh Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, dongh mv deix gong-zoh mbuo ninh mbuo fiev njiec naaiv daaih naaiv oc. Ninh mbuo fiev njiec mv buonv sou daaih naaiv, fiev daaih weic haaix nyungc oc? Fiev daaih weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux Giduc nyei mienh, mbuo zoux sienx Yesu nyei mienh, bun mbuo haih sienx Yesu Giduc. Weic mbuo sienx ninh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx gorngv hnangv I^saa^yaa gorngv nor, maaih dauh henv haic nyei hungh, henv haic nyei Tin-Hungh oix cuotv daaih. Yesu zoux nyei gong bun mbuo buatc taux henv haic nyei Tin-Hungh cuotv daaih, weic bun mbuo haih sienx Yesu, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zien-zien sienx Yesu oc, mbuo mv zuqc cai taux gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mv zuqc cai taux gorngv mv duqv gengh haih mingh tin-dorngh fai, fai gorngv mv duqv gengh haih duqv yiem wuov fai oc. Mv zuqc. Se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu, maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv njiec dingc daaih bun mbuo hiuv duqv dingc, mbuo mv zuqc cai taux naaic. Sorng mbuo corc cai nyei oc, bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv dingc. Sorng mbuo mv zuqc cai weic zuqc Singx Lingh njiec dingc daaih, Singx Lingh zoux zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv cing nyei hnangv nor. Henv haic nyei Tin-Hungh yiem ziepc nzaangc jaax zoux ziangx nyei gong. Yesu gorngv, Nzoih zunh aqv. Nzoih zunh aqv loh. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv oc. Janx nyei waac gorngv, It is finished. Yesu zoux ziangx gong mi'aqv. Henv haic nyei Tin-Hungh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Henv haic nyei Tin-Hungh zoux ziangx gong mi'aqv. Yesu zoux ziangx gong mi'aqv. Yesu oc, sienx Yesu nyei mienh mbuo duqv zipv Yesu, duqv henv haic nyei Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, duqv henv haic nyei Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc, goux mbuo nyei maengc. Dongh mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang ziangh maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc nyei, zinh ndaangc yiem mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh henv haic Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc nor, maaih ziex dauh hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou gorngv nor, zinh ndaangc mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux ziex nyungc waaic nyei sic, orqv nyei sic. Mv baac henv haic nyei Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, dongh mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mbuoqc Yesu, nyiemc Yesu zoux Ziouv coc, Tin-Hungh bun mbuo hingh jiex zinh ndaangc ziex nyungc zuiz, zinh ndaangc mienv nyei jauv, zuiz nyei jauv dongh baeng mbuo nyei, baamh gen nyei jauv baeng mbuo nyei. Ih zanc mbuo duqv siang-ziangh maengc. Naaiv henv haic nyei Tin-Hungh zoux nyei gong. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh, mv gunv ih hnoi mbuo buangh zuqc nyei sic, fai njang hnoi mbuo oix zuqc buangh zuqc nyei, mbuo nyei Ziouv Yesu henv haic nyei Tin-Hungh, ninh haih tengx mbuo. Ninh zanc-zanc tengx mbuo, bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, bun mbuo haih hingh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, bun mbuo haih hingh dongh mbuo buangh nyei, mv daan gorngv hingh hnangv orqc. Janx nyei waac gorngv mv daan gorngv survive, mv daan gorngv mbuo mv zuqc daic, mv baac bun mbuo aengx haih henv, aengx gauh hlo, bun mbuo thrive, bun mbuo gauh fingx jiez daaih gauh wangc siangx, bun mbuo gauh duqv sinx jiex yiem mbuo nyei sienx fim, weic mbuo buangh zuqc nyei sic, weic bun mbuo duqv longx, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Zoux haaix nyungc yiem mbuo sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh henv gorx orqc, henv jiex daaih Tin-Hungh, mv baac yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc ziex nyungc. Mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh zorqv mbuo gan longx Tin-Hungh corc zuqc ging-borqc nyei jauv, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, weic bun mbuo duqv longx, weic bun mbuo Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 3 zaang 20 yiemc gorngv, Tin-Hungh ei ninh longx, ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, zungv haih zoux gauh camv mbuo tov nyei fai hnamv duqv zaaic nyei. Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc zoux gong naaic, mbuo mv tov, ninh yaac zoux. Mbuo hnamv zaaic nyei, ninh yaac zoux. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc taux maaih camv nyei, mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, aqc duqv bun mbuo weic zuqc haaix nyungc mbuo mv longx. M'nqorngv mun hnangv mbuo lorz ndie nyanc mi'aqv, mv longx hnangv mbuo bieqc ndie-sai biauv mi'aqv. Mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo mv daux gaux hnangv zinh ndaangc, mbuo mv zei jienv daux gaux hnangv zinh ndaangc, dongh mienh mv maaih ndie, mv maaih ndie-sai dorngx, dongh ninh mbuo bangc Tin-Hungh, liuz ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, dongh nqa'haav laai jiex nzunc, dongh Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Haaix zanc yiem mbuo nyei maengc dongh nqa'haav laai jiex nzunc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei gong-mienh, Tin-Hungh nyei fin-mienh bouh jienv mbuo, bou jienv mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buatc cuotv liuz Tin-Hungh zoux naaic, mv maaih haaix nyungc haih zoux aqv. Tin-Hungh domh qaqv zoux gong yiem nyei maengc, yie buatc duqv cing jienv hnangv nor. Maiv dorngx cai, nqa'haav laai jiex nzunc ziangh haaix yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo ziangh jienv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Yesu naaic henv haic nyei Tin-Hungh, doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Mv baac camv nyei oc, mbuo mv buatc taux Tin-Hungh hnangv I^saa^yaa gorngv nor. I^saa^yaa ninh hnangv naaiv gorngv, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Henv haic nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc mbuo nyei Ziouv henv haic nyei Tin-Hungh nyei fai? Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih nor gamh nziex gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh. Gamh nziex gorngv, gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh, heuc mienh daaih muangx doz zungv gamh nziex mv mbuox mienh. Weic zuqc ninh mbuo sienx daaih Tin-Hungh naaic mv buatc gorngv henv haic nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nzauh jienv mienh ging-borqc, nzauh jienv mienh ging-borqc ninh mbuo, nzauh jienv mienh hoic ninh mbuo, ninh mv buatc henv jiex Tin-Hungh. Ei Ging-Sou gorngv nor, mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih nzuonx seix cuotv liuz Tin-Hungh taux ziangh hoc Tin-Hungh ken mbuo nzuonx hnangv. Hnangv naaic Tin-Hungh goux jienv mbuo, Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei. Mbuo nyei henv haic nyei Tin-Hungh naaic ninh goux jienv mbuo. Hnangv nor naaic mbuo fungc gamh nziex gorngv oc. Maaih deix gamh nziex gorngv, gamh nziex mv zeiz gorngv gamh nziex hnangv, gamh nziex janx-zaqc, gamh nziex janx-daic, gamh nziex ziex nyungc janx. Mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh henv gorx. Tin-Hungh mbuox ninh ginv daaih nyei mienh. Tin-Hungh mbuox sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh daaih oc. Tin-Hungh mbuox ninh sienx Tin-Hungh mienh, weic zuqc Tin-Hungh henv haic, Tin-Hungh oix ninh mbuo hnangv nor zoux. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 10 zaang 12 mingh taux 17 yiemc, yie doqc ndaauv nyei. Naaiv Tin-Hungh ginv fingx mienh, I^saa^laa^en Mienh daaih, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh henv haic nyei Tin-Hungh, mbuo zuqc hnangv nor ziangh. O I^saa^laa^en Mienh aac, yie ih zanc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Mbuo mv zuqc cai oc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux hnangv nor. Ninh mbuox mbuo, yie oix mbuo hnangv nor zoux. Ninh oix meih mbuo taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Oix zuqc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc gan longx Ziouv nyei leiz, leiz-latc caux leiz. Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz weic bun meih mbuo duqv longx. Mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux haaix nyungc oc? Ei Tin-Hungh nyei waac weic bun mbuo duqv longx. Mangc maah! Lungh gauh hlang jiex nyei lungh, Ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maanc muotc benx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac Ziouv a'hneiv meih mbuo nyei ong-taaix yaac hnamv ninh mbuo, ziouc yiem maanc fingx mbu'ndongx ginv ninh mbuo nyei zeiv-fun, se ginv meih mbuo hnangv ih jaax hnoi nor. Naaiv bun mbuo mangc taux mbuo nyei ih jaax fingx hnangv nor oc. Zinh ndaangc Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv I^saa^laa^en Mienh daaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Hnangv Bide gorngv nor, ih zanc Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh benx ninh nyei naamh nyouz, benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc jamv hnyouv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc jamv hnyouv. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, maaih eix leiz gorngv oix zuqc bun hnyouv mbuoqc Ziouv. Eix leiz hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc bun mbuo hnyouv mbuoqc Ziouv, oix zuqc muangx ninh nyei waac, maiv dungx aengx zoux hnyouv ngaengc. Weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, se maanc zienh nyei Zienh, maanc ziouv nyei Ziouv, hlo jiex nyei Tin-Hungh, henv haic, mbuoqc horngh haic. Ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien, yaac maiv nzipc nyaanh hmuangx. A'jang doqc naaiv bun mbuo muangx taux oc. Naaiv ninh hnangv nor gorngv oc, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, se maanc zienh nyei Zienh, maanc ziouv nyei Ziouv, hlo jiex nyei Tin-Hungh, henv haic nyei Tin-Hungh, mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh. Mbuo mienh waac nzamc nzengc mi'aqv. Mv maaih diuh joux waac gorngv nzengc mi'aqv, Tin-Hungh gengh henv haic. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo gengh henv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh henv haic. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux mbuo nyei sic ganh nyungc gormx fungc aqv. Mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo dau yaac ganh nyungc gormx fungc aqv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh henv haic. Haiz gorngv maaih camv nyei mbuo cau fiem oc, nzauh jienv haiz gorngv mbuo buatc weic naaiv, weic zuqc Yesu nyei mienh youh dauh baan nyei jiu-baang, mbuo buatc camv nyei yietc zungv gong-zoh zuqc daic nzengc weic Yesu nyei mbuox, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh henv haic. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic. A'jang yie nzamc wuov deix mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun mbuo muangx wuov oc. Yietc zungv deix mbuoqc horngh nyei jangx-hoc Yesu zoux, ninh mbuo buatc nzengc. Corc mv gorngv taux, yie corc mv gorngv taux dongh mienh pitv oc. Bide pitv wuov dauh mienh nyei m'normh ndutv mingh. Yesu nyiepv daaih an jienv ninh m'normh aengx longx mingh. Yie corc mv nzamc nzunc bun mbuo muangx mbuoqc horngh nyei sic. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc buangv nzengc oc. Hnangv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh yaac mbuox taux mbuo mienh, sienx Yesu mienh. Hnangv yiem I^saa^yaa Sou 43 zaang da'10 yiemc taux 15 yiemc gorngv, Ziouv gorngv, Meih mbuo se yie nyei zorng-zengx mienh. Mbuo muangx longx oc. Meih mbuo se yie nyei zorng-zengx mienh, yaac zoux yie nyei bou, dongh yie ginv daaih wuov dauh, weic bun meih mbuo haih hiuv duqv yaac sienx yie, yaac mengh baeqc yie se Ziouv. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh zienh. Zinh ndaangc maiv maaih, nqa'haav yaac maiv maaih. Mienh ih jaax hnoi haih zaangc zienh nyei lorqc, haih zaangc longc buoz diu doz waac daaih zienh. Mv baac yietc zungv zaangc zeix daaih ga'naaiv hnangv. Mv zeiz zeix nyungc wuov dauh Ziouv. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv haih gorngv mbuox mv sienx Tin-Hungh mienh sienx haaix nyungc longx nyei lorqc. Mbuo mv haih gorngv mbuox mv sienx Tin-Hungh mienh daic liuz njien-youh aqv. Zien sienx Yesu mienh mbuo mv haih hnangv nor gorngv naaic mbuox ninh mbuo oc. Weic zuqc mbuo zien sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv gorngv daic liuz mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh yietc liuz zuqc kouv, bungx sing bungx qiex nyiemv, yietc liuz zuqc zeix, yietc liuz zuqc yiem deic nyuoqc. Naaic mbuo mv haih gorngv mbuox mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv mbuox mienh nor, mbuo nduov ninh mbuo oc. Mbuo gorngv-baeqc mbuox ninh mbuo mi'aqv. Gorngv-baeqc weic zuqc mbuo gorngv nyei doix-dekc taux Ging-Sou. Naaiv jienv gorngv bun mbuo buatc taux ninh gorngv meih mbuo zoux zorng-zengx. Mbuo zuqc zoux zorng-zengx oc nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh henv haic. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic maiv maaih ganh dauh. Yie bun mbuo hiuv yaac njoux meih mbuo yaac gorngv mbuox meih mbuo, ninh gorngv, se yie maiv zeiz yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei nyiec zienh. Ziouv gorngv, meih mbuo zoux yie nyei zorng-zengx mienh. Yie se Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, mv zeiz zienh njoux mbuo, yie njoux mbuo. Mv zeiz zienh dorh mbuo cuotv daaih, yie dorh mbuo cuotv daaih. Mbuo zoux zorng-zengx hnangv nor. Ih jaax hnoi naaiv eix leiz bun taux mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc hnangv nor oc. Mv zeiz zienh bun mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih. Tin-Hungh nyei en dorh mbuo taux naaiv daaih. Mv zeiz zienh bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh bun mbuo duqv longx. Nyungc-nyungc longx nyei sic, Ging-Sou ninh gorngv, yiem tin-dorngh liouc njiec daaih nyei fuqv, Yaakopv ninh gorngv, mbuo duqv longx, Tin-Hungh bun mbuo duqv longx. Yiem loz-hnoi daaih taux ih zanc, ninh gorngv yiem loz-hnoi daaih, yiem daaih yietc liuz zoux Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh haih njoux mienh biaux ndutv yie nyei buoz. Yie zoux haaix nyungc, maiv maaih haaix dauh haih goiv yienc. I^saa^yaa gorngv, naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh douc Tin-Hungh gorngv nyei waac oc. Yiem I^saa^yaa Sou 43 zaang da'10 yiemc taux 15 yiemc. Ninh gorngv Tin-Hungh zoux nyei maiv maaih haaix dauh yienc. Tin-Hungh gorngv nyei maiv maaih haaix dauh yienc. Tin-Hungh gorngv sienx kaux ninh mv zuqc mietc, sienx kaux ninh mv zuqc mietc. Mv sienx kaux ninh zuqc dingc jienv zuiz, mv sienx kaux ninh zuqc dingc jienv zuiz. Mv maaih diuh nyungc mbuo haih zoux nyei haih yienc Tin-Hungh nyei za'eix. Duqv zipv henv haic nyei Tin-Hungh zoux Ziouv nyei mienh, ziouc hnangv fiev Singx Nzung Sou gorngv nor, se gorngv mbuo zien-zien duqv zipv henv haic nyei Tin-Hungh, Yesu Giduc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc oix zuqc aengv Singx Nzung nyei Sou 95 zaang da'1 yiemc taux da'7 yiemc hnangv naaiv gorngv oc. Singx Nzung hnangv naaiv gorngv, Daaih maah! Mbuo oix zuqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo zuqc sienx Yesu mienh, Ging-Sou oc, ei Ging-Sou jiu-baang oc, mbuo zuqc baaux Ging-Sou nyei waac. Ninh se daaih gorngv, Daaih maah! Mbuo oix zuqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo njien-youh nyei heuc jienv ceng njoux mbuo nyei la'bieiv. Mbuo oix zuqc daaih yiem ninh nyei nza'hmien dor-ziec ninh, yaac oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv baaux nzung ceng ninh, weic zuqc Ziouv se hlo haic nyei Tin-Hungh, yaac zoux domh hungh diex gauh hlo jiex maanc zienh. Ndau-ndiev ndo jiex nyei dorngx yiem ninh nyei buoz gu'nyuoz, hlang jiex nyei mbong yaac benx ninh nyei, koiv benx ninh nyei, weic zuqc ninh ganh zeix daaih. Ninh nyei buoz zeix cuotv ndau-beih. Daaih maah! Mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Mbuo mv zeiz daaih taux zoux leiz. Mbuo daaih njiec puoqv njiec baaix ninh. Mbuo oix zuqc gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc ninh benx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo se ninh nyei miev-ciangv nyei baeqc fingx, yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei ba'gi yungh. Tov meih mbuo ih hnoi muangx ninh nyei qiex. Fiev Singx Nzung mienh hnangv naaiv tov oc. Tov I^saa^laa^en Mienh, yie oix hnangv nor fih hnangv nyei. Tov mbuo jiu-baang mienh muangx Tin-Hungh nyei qiex. Se gorngv mbuo duqv zipv henv haic nyei Tin-Hungh, mbuo daaih naaiv nor mv zeiz zoux leiz hnangv, mbuo gengh daaih buoqc zaangc. Ei Ging-Sou nyei jiu-baang, mbuo daaih taux naaiv mbuo baaux nzung, mbuo zuqc baaux Tin-Hungh nyei waac. Nzung oix zuqc doix-diuc Ging-Sou. Mbuo daaih taux naaiv daux gaux, mbuo zuqc daux gaux gorngv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo daaih taux naaiv oc, doqc Tin-Hungh nyei waac, doqc Ging-Sou. Mbuo daaih naaiv oc, douc kuv fienx, mbuo zuqc douc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mingh juangc jienv mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mbuo zuqc mbuox Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv gorx bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, duqv zipv henv haic nyei Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou mengh nyei oc, heuc mbuo daaih ceng ninh, daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo daaih taux naaiv nor, weic naaic oc, mbuo nyei jiu-baang duqv 20 hnyangx aqv. 20 lengh hnyangx oc, mbuo oix njaaux mbuo jiu-baang. Mbuo mv zeiz daaih taux naaiv daaih liuz, maaih deix dorh nzung mienh ganh baaux nzung, mbuo zueiz jienv ndiev hnangv zeiz. Mbuo oix mouz laanh mienh cuotv qiex daaih ceng Tin-Hungh. Maaih mienh dorh jienv mbuo baaux nzung mbui nyei, mbuo baaux dorngc deix mv benx haaix nyungc, mbuo cuotv qiex daaih zungv juangc jienv baaux. Maaih mienh youv jiex dorh mbuo daux gaux, mbuo youv zuov ndiev cuotv qiex daaih zungv daux gaux. Maaih mienh njaaux mbuo doqc Ging-Sou, mbuo yietc zungv juangc jienv mangc Ging-Sou, mbuo juangc jienv zungv doqc. Weic mbuo yietc zungv benx dongh juangc jienv buoqc zaangc nyei mienh, juangc jienv ceng Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo mingh caux zoux leiz, mbuo zueiz jienv bun mienh ganh zoux liuz, mbuo zueiz jienv zoux leiz hnangv, mv zeiz. Zien sienx Yesu mienh mbuo buatc oix zuqc benx hnangv nor. Liuz laengz zingh Tin-Hungh oc, buatc mbuo jorm hnyouv gorngv ih hnoi oc, buatc mbuo yietc zungv cuotv qiex daaih juangc jienv doqc Ging-Sou liuz haiz hnangv nor. Zinh ndaangc mv maaih norm za'eix oc, yietc kang se kang se kang jiex ziex nyungc za'eix. Mv baac mv norm za'eix gengh longx gorx, yie mangc taux haiz mbuo nyei qiex doqc Ging-Sou. Yie baaux nzung, a'hneiv gorngv mv fungc aqv oc. Njiec njiec nyei a'hneiv gorngv maaih orn-lorqc nzengc. Weic zuqc hnyouv haiz taux mbuo doqc Tin-Hungh waac, haiz taux mbuo nzieqc nzingx nyei muangx Tin-Hungh waac. Ziouv nyei en gengh longx gorx, mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh gengh henv haic nyei Tin-Hungh, mbuoqc horngh peix fuc nyei Tin-Hungh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih dauh gu'nguaaz weic mbuo cuotv seix. Yiem Siang-Ngaengc Waac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh ndoqc Dorn, Yesu oc, wuov dauh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo duqv sienx Yesu nyei mienh, duqv zipv henv haic nyei Tin-Hungh nyei mienh. Ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Die, yietc liuz bun mbuo maaih baengh orn nyei hungh dorn, bun mbuo maaih orn-lorqc. Mbuo maaih naaiv dauh Tin-Hungh naaic, mbuo fai ga'nziex haaix nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux dorngx, zoux mbuo nyei domh baeng-bieiv, zoux mbuo nyei qaqv, mbuo ga'nziex haaix nyungc. Maaih deix oc, faix-fiuv sic mbuo gamh nziex, gamh nziex oc, ga'naaiv jaaix, gamh nziex njang hnoi sic, gamh nziex ndortv gong, gamh nziex ziex nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo, corc mbuo gengh zien sienx Yesu oc, mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih Tin-Hungh hiuv duqv. Mv dungx gamh nziex. Henv haic nyei Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Zaangc Diex Ziouv, meih henv haic nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh faix-fiuv sic, yuonh mv dien zungv hanc bungx pietv nyei. Maaih mv dien ga'naaiv zungv haih nqaengx jaang nyei. Mingh dangh ndau zungv haih wuotv zuqc zaux nyei. Yie mbuo gengh piex, yie mbuo gengh mau yiem yie mbuo nyei maengc. Maaih diuh nziaamv zaeqv zuqc mv dien zungv haih ziangh sin hoic zuqc nyei. Nziaamv hlang mv dien zungv nqorngv mlongh nzengc. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc naaiv gengh hei nyei yiem naaiv seix zaangc naaiv. Ging-Sou gorngv jienv yie mbuo maengc hnangv mouc nor. Yie mbuo nyei maengc naaic hnangv wuov, mv daan gorngv miev nor hnangv, mv baac hnangv douz-sioux nor nor. Maaih leiz gorngv nangv nyei dangh hnangv, gengh mv henv. Mv baac yie mbuo laengz zingh yie mbuo maaih henv nyei Tin-Hungh goux jienv yie mbuo. Yiem ih hnoi, Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv yie mbuo naaiv mienh haaix dauh ninh mbuo maaih haaix nyungc mau, maaih haaix nyungc ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv, qiemx zuqc henv nyei Ziouv tengx ninh mbuo. Mv baac Ziouv, meih hiuv duqv nzengc ninh mbuo. Ndaangc ninh mbuo tov meih zungv hiuv duqv nyei. Mv baac Ziouv oix ninh mbuo tov biux mengh gorngv ninh mbuo bangc kaux meih, bun ninh mbuo bungx laangc nyei yiem Ziouv nza'hmien, bieqc Ziouv nyei nza'hmien mingh tov dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, tov Ziouv tengx ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo gengh mau nyei. Yie mbuo sin yaac mau. Yie ganh hiuv duqv gox jienv mingh jiez sin daaih buoz-zaux mau. Yie mbuo hnyouv yaac mau. Yie mbuo lingh wuonh yaac mau. Yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc orqv nyei jauv, maaih ziex nyungc ging-borqc. Yiem maaih ziex nyungc kuonx yie mbuo hnyouv, kuonx yie mbuo fiem. Zaangc Diex, zoux bun yie mbuo mau, zoux yie mbuo hei, zoux yie mbuo tuix bouc. Deix baav yie mbuo maaih baengc, maaih hmuangv doic nyei jauv, maaih ziex nyungc sic daaih zorv jienv yie mbuo, bun yie mbuo leih go Ziouv, bun yie mbuo mv nitv fatv Ziouv, bun yie mbuo mv jorm hnyouv Ziouv, bun yie mbuo mau fai? Tov henv nyei Ziouv tengx jienv yie mbuo oc. Tov henv nyei Ziouv baav jienv yie mbuo. Tov henv nyei Ziouv beu jienv yie mbuo. Tov henv nyei Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv haih henv, haih sienx taux daauh taux mueiz. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, Zaangc Diex, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei bun Ziouv, weic zuqc Ziouv ziepc zuoqv bun ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Zuov taux ninh mbuo buangh Ziouv nyei hnoi, Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo, longx nyei bou bieqc daaih. Naaiv naaic dongh ninh mbuo nyei zingh nyeic dongh naaiv aqv. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv maaih haaix nyungc zingh nyeic zic duqv ndongc naaic. Mv baac duqv haiz Ziouv gorngv longx nyei bou bieqc daaih, weic zuqc Ziouv nyei waac laengz jienv hnangv nor gorngv. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.